Washirizi watukufu wa Radio RTMC, assalamu alaikum. Leo tarehe shenda ya mwezi wa Mars mwa ziwizi lina 20 ngasi hari mwa mipango ya hatu mpango ikao usukwale unu deziwanda kaya usukwale unu holiho garanzori badilimbavi ze mission za hatu ri sana ri kurubie wandu ikao wafanyozi aziza mihono wandu ikao unaze fikra zotaha waidesensi hizo wasoma hizo oskaleo kabla rejendele ni mada joka ndila nyovanu rengasida sini mwana nyasi Said Hassan mwenye Asmani ikaongu jojitekeleza ya rionese ye parodobi ye halanda hubi ye ngeda hubi ye ngweshida hubi yaze donc yede mana ikao kasibanu oskaleo ili au hadisi bavi emipango yatu. Naam. Assalamu alaikum. Mimi para Said Hassan wa Myathmani homjini tujini ngami huni pari hamwazi zao tia maji zo disanga sina hisabu shame maha mingi kwa tuzama maha 20 mfanya hazinu alafu tujomba Mungu abaha nende nafanya hazinu kwa siwani. Naam, mwananyasi Said Hassan Munyasman izinu dizo wanadamu ikao wakautarjia yokaya haina mdialao masiwani halawaha objective kabwalawa hujawasome gabwalawa hujahunu wajeharu mwanunguza utabibu gabwalawa hujawafanye maisha gabwalawa hukaya hulabaha ani homasiwani kahuti huka imeshao yakaye wajangwa wabaki hunu waishi hizo wewe Sidasa Munyasman wanudizo wakumuriwa hutajiao kaya haina mdiala wahula yaje yahunda msomo ikao msomo huo ngojufaye masiwa msomo huo ngwanzu yabalie hizo yasoma yade azitekeleze masiwani oskwale unu holihoro parisa rikanza rijue hususan msomo unu ukahusuma hunu au ukahusuma ngazija yenga sina experience ya mahamingabira ngo msomo unu hufanya neze fikra zaho no msomo unu si usoma hunu. Naam. Tazanga sana harma maha 22 nifanya we hazinu yo ya maji baadi ya yabo siwono kaya kairi mbabine ulamsoma nafsoma nindila tekeleze masiwani na meyabo hokanga mjoka bonsi hatu masar matabu ya maji ndondo maji ga hutajiwao alafu tifanya fikira yo kaya leo kamizi Mungu hana moho awani kubalia hizo zilo rohoni nende na fanya hazi ya utia maji kwa malahoni ababa Sidasa ngo lazima uonese hapicha za fikra zaho nena mnawajipanga eka Mwenyezi Mungu akubalia usumasonido wafanye zazi zinu ile wakumori welewe au ile wadoka urishi yabano welewe onese hezi heli hazi wanzo wifanye au kaya amagatoma juma lahoni abage lazima mwanadamu yaelewe ukaya emaji yote lwaje yeyo handisa namnaje yewe ngojo dhanuka ngojo fanyaje ili wanadamu wakubaluka yabano hazi yaho initu hazi yokaya we mrendo ya bricole shawe mdulo nujizi wa hazini ngamgila thumuro ni picha heli kale mathalan naritorengo kaya moto nyumba tujini nyumba ya bonsi na boju etage yemaji yanungo joka yaunda dahubi yengo joka fanyaje bo kana hemaji abo handani hanani mduda keneshe sima shahahi. Naam. Alafu kama ngenese sima shahahi ngamtumia mdu motor resimani ukawo kanabi yabo muhimu ndokaya leo ngamono kanga po wantu wafanya usha todo ojuma nyumba ndani yabo ngolemeze nyumba kasi karna beto njema yokaye bakesha todo yike juma nyumba au leo hurenge bari kabla hizo juma nyumba urudi huko na pompi yodoru du pompi majuhi simani weheza haruman la barika mimi tifanya kaya leo ngamjo tini ya mdu kuna kana barika abo hundu faida kuna kabula barika kuna hula motori wasaya sha motori usukwa mzima ibaliye daho kamili. Alafu ngo hundu hena presio joka hanza geshidawe ike irwaye hena mdu kakwanzo yele kakwanzo hena bani kutoka nzo fanye ngembali ya wono dahoni amradi hapa ngebido vake mwenje
na hoze motor hizo tena harmamna panel solaire utimhu kanga video de save au de sa 80 ngende sawo ko motor na mnarelewana ndoro hokaya wa Komori ngilazimo riwaunishie ukaya yaba umunje unu hokaya ngilazimo onese yeheli aye majanajo kahenda yabo wede jo kafanya installation ya hize zetuyo au mndu kujifanyilia au bano majinga tingojo laho hosimania ya armationzima ndende yadoyela rewejile wa Komori wede yabo mimi ngamjofanyila installation pia ya zetuyo ne ya zetuyo pia ngabo zetuyo zokobla hosimani hata ziwasiluba hanu bale nyumba yabo hizo ngejoka ezijoka bla hosimani karibu mwe nyumba nezijoka ukaunda ni mwe nyumba zote sawa abo hizo pia ngamjojo furnish hizo pia amjofanyila mtu ndukana kutoa hata ngamjofanya pia devi nifanyile mtu izahaze hali ya labi ezi materiali zinu mkinyazi pale ni Komori ngizo Komori halafu wewe ngojwanzishaye au kaba no deview kana ngojwanzishaye mndu edea hule mjo mtinie au wewe de ngojwanzishe mndu heli lazima ndi wasitai hodi professionally ndi wasitai ujostale mndu yafanya yaboze materiali atangabana zibeha zisa ngizo tujini halafu tifanya khaya lewe kamndu wanzo haza mjononese hazi umarenano nesela vapisa haya leo neze benuara leo na hizo anzo yatie ngamjomfanyile devi nimtinie kana kula hata mido jo hazi ngo pia nimfanyile kwaliho wede joi hazi ati jende ulindu shatu lazima sifanywe ndeje babo hata tifanya mbavi Komori fanya mbavi ukatifanya kwa msirjue buju tujini ngendao ndio kaanzende yaone ndio yaone yasahilisha sifanya mbavi hapo ili nonese ile mfano wa hizo habari na manama sijasa nafikiruka huonesa hawaluhi hazi yao ili adhimidi yafunishie hizo manama sijasa ni ukayama tu awado mteje ukaya wa Komori wahanza watahe wajue wasimasu ala wazuzo tipia yede vinu kale mathalani mndu hambukaya ngamina nyumba mwanzo nifanye hazi jao yede vinu ngojo kamlibisa au ndo tokaba na mndu ya jeone ya uone ukaya amina nyumba ino mwanzo tilo maji alafu ifanye yede vinu bisa amjolibisa shande dehazi sai vino sana mlibisa na miawa amonjezo za satena muhimu kale wonjo na sil Komori ilina na hunde mana mshohangu au mana showangu ni dini nimnikembabi ngili mna kangaminio yo tujo ihutaji tena nunde watoto hivyo ni wasome kanya azinge jawa mjo kama azifanya la furaha kwa hujania somese watoto manama sijasa ni mnyasmani dokaya walwalo Komori ndio wakati mwingi zihazi ngazi wazidanganyao rabu gutio maji alafu ndatie maji alafu ntumbili ntundaru zondizo walohunu watabi hao ntumbili ntundaru majika twende au kange ndao ngandao hambabi au yende yandiji na singa joka ya hazinu nutiazi nyangu au kaijo kiri koliho dezisima babirewa na mabibi wana ndini wajewa bloke zetuyo au nije majikaende yewe we solution kawo ani ze wione sawa harumwe haziaho inune wesoma ndini ilo wanada muelewe basi solution hapo pandaho moteri ngabo moteri wojoko konsimani ngona filtre ujo filtre bo maji alafu ngona pression ya 4/5 ani de la pression bali yao na hapo amone mene difficulty lo Komori maji hapo wandu wengi walaiho wajahuni wanambio kaya kairi kom dutore ngemna do yaktie maji ado yela hemna kopa rahana zishatoto ndo banu baka uje fikira yangu kaleo nifanye hiyo nitowezesha todo hizo redore ngema ju hesimani hatu ndiye yani direct yele
na ye maji ngarambuka yanga ozisimani shaba nongela dhuma leo kisima zatu mizona kudi na wabaga bo filtre ya haruma nivo fulani majinga heyao namna je ya unga mathalani abai majinga ozisimani ya haruma metra 2 metra 3 ye shesima dotokashi sapia nge majaka kaya au haruma nivo fulani majio kaya basi abo upande wangu moteri hali ndoka ukaza abu panda heshe kombe bobido ukenti juma 10 cm kona ukansi bonsi shako kawe 10 cm na abo zo moteri wotena abo yakale abo kabatsi maji kenti na bezo wende wabuziye uwo ngotsonjo jiziya ete maji aja urudu jude mare wo batsino kafanya baruwo d'accord atiriringa abo zo moteri hizo ngamjo zifournisse na disjoncteur ya protéger kabaja kutserki wakati lange protéger wa moteri economy nam manama sidasani ndo kayabo aba hawa ngwendonelewa ihazia hao shabanu komori wajoka uri shilia wajambo kaya engwe ndo installe moteur no kabati mwenje yekale mathalani haukaya tangozo ne sokaya izo tipia ngazi jao haukanga mwenje ekale ngamine group ya hangu gelazimo nese ye kavya ngavi zijotsongeza umna motori wa hawo yaheze maji ikangamine group ya hangu ikangamine pano solar ya hangu haukatsa uhelezabo ndondo gelazimo mwenje nge motori wa pa basi abo 220 ngo sawa motori 220 volt prise de sa fera ngesa nabo ngo economica kona tsodo henda bahari je ngo simani na shabani lewe kamotori ngo hisimani ekaze tuyozija ya maji kazi tuyongizo na maji ndukajabulia kuna tobulia au hose mnashano motori wende ewa kuna tobulia kango hose mnashano ahongo ngo yeze mwana mna maji mtiti mnandoni motori de marikona tohenda mpaka imajinga abunguzao kawo ngo automatic ngo di controleyo ngo kango jokangarbe hao 4/5 abo ekaisange do ya abunguze ojordi wenye ti dabo jordi de mari ija yani abungu economy okakotso henda hena wakati ye hazino manama Sidi Hassan heheli wewe ufikirio leo ka mwanadamu hakubaluka yangu anzo ya uone au ya yelewe ya fanyile hazino ingabo garanti ya mahaminga bikaya kaujo fanya hazino tifanyila shakuru au taje hazino umahawunu amuni ku garanti ya mahamili au mwezi au mahamira amjondo jana amjojo au japa kezo nizo wakumuri nzao kaya ekale ujo nifanya hazi abungela dhimoni juwe ukaya engo jojo aitunda ye entretien dami yendawe yemen zizo tipendela thora leo ya bamjo ni kamde garanti ya mwa na katifanya hazi abamni ni kamde garanti ya mwa uka pompi za pompi zo banu pompi ka entretien wandro ngerengo rama hashiri na tohenda bona do hali wa isiha sababu nilewa yoshinda irende mahaminji yombichojwa hende abuwa hetowa sabli na amba sablage ani hoso rudu sisi dabo sebo yoketsuna ndi na bomjo ngamdu garantia maha katsa fanya mbe hatu nga garantia maha arafu kangwa ndo ndimo nese hali yofanya kangwa banzao bafanywa entretie ya saya chaketsina bezo entretie kwa kama nikanaka ukomabonti satsambe kange kawo aler ekali woshe simashao kushona kudi mujojwa ndo wahose vatsunoka itushi urudi majiaje lutia bakangondo wavule majuti sandepa okay wanabaha garinjia wa harumai baina wewe apokauleza baina ya he mduwai shabanu okumurabaha utsidiwazo kayabaha ze nafasi zija wadungu ajwa utaze hasizi no harumai mabangwe wazita harumai misihiri waziti harumai ze faye haizo zontu pia yahazi inu uyo ivumba winu yahe hize maji leo kanga sina bango anzo bahanika wando ajodenda weyela we tawaza we fanya au fanya hazi za hao kayale umafungo ndo afanya hazi za hao harumale bango lila hazini yao ingejo fanyishia yekale umsira juma wa hatu gasinu umsira juma mbeni mathalan gasinu msiri hunu garanzo hazini fanyishia yazi yao ingejo fanyishia yefaye ya hatu ya homji
ikawa ndungo janda balendo bafanya zitsavo zao nongara nzori kena bahanu yandu adosise mihono amanda huna mazisali hono na nduonde ihazini ngejo kufanyishia basi abatsibosha maraba kwa jana banu yabo okai haziyo ngejo kufanyishia okata ngamombo Mungu kahina msihiri wa Juma ulokomori chamba ngazija shande msihiri wa Juma ulokomori wajoja wa hule materiali nami bahile funvu langu msihiri dami wa amemjo janifanya hazi bure amjo janifanya hazi bure batuno kanilipo mbahi shala dhimwa hule zindu kawaja watu wafanyilie devi wa hule zindu abo hazi amjo henda na ifanye wami kumuhono hangu yo hata ngamombo Mungu bana mtamina moto hiyo watoto hiyo na niso wa forme nezi kujuja lazi njenziani shayo notojenda wami na kinsi tufanye hasi na kuzazi zinu harumwe mabangu na zifaye gojujo kiro zifanye zogo harumwe bangu wakangwanzo wafanye tusho wafanye toilette wafanye jawo hena babanu watoka hanza babero macho mdodoni wafanye almuhimu bakemwenje nesima naam bo hata ngamfikiri hama pande wahe ledima tena ngamina solution pande wahe ledima wantu wafanya ledima ukale wamjo kakolensi hatu ngasaru mataba maji ya waleo ngamjo proposa mndu namna bakawo ngujudo rozezi waluzahi batinoke maji yala tiwa menji ngabo systemu ekangwanzo ya rose manuelma ania bulehe abulie jawo ezwaluzahi za rozewa ngamine materiali ekangwanzo ya kebda honi hahe ya kangabo zinongoga develop hao ngojo fanya hata harme portable ya hao ngojo fanya application eziwalizaho udwa rose basi no kangabo yapo uregle fanya regulage ya lera kama ndio zipo tasini ndio zipo jioni bayi ngabo namna bakawo ngojo fanya la wandu ya rose basi no kaya shaupa ndiwanga nzo mwenje toujours no yoko no hunda mwenje yonge tutwa henda batsina mwenje kangabo programu ambao wotopili yongera ngoma alafu ikaharuma system yodo lokonga bidoba ke mwenje homoter homoter udovre majiwe jila mna shombo uwo behemna shombo uwo ya rozezi walo yeridie jizi ya batsinoka ya ngao yabo ewa ngodo dofanye hali tena ngaba system ambao yabo abeshi manga ambao rozezi automatic Naam, rijabo tena upande wako kaya baba hari sari kubali zihazi hedu zifanyao sharika hanzari juwe humdushinda yo Paris kangabo lazima jitekeleze Komori awajitekeleze hunu Faransa yeho shida bro Paris isilango jotwaze nambari za hao kando ngwanzo tsahe holiho ngandora keza kifumpa ngwatu hunu akakatwanzari kemde kanza onese zihazi zao sozionesa ekalo mafamdungu tsaho zihazi zinu ili yajo yafanywe hazino kango tsaho hunu ngabo numero ya hangu banu na dwahiro ngowa 06 26 67 78 55 rejei tena ondoelewe 06 26 67 78 55 ndio numero ya hangu huno Faransa ngabo ana amantujini ngabo Brahma Yusufa sabat batinda kamera bana bale numero sa Brahma Yusufa tujini ngena timbesha pia za uhuza hula kati johanzani buata magazoka soneze piesi zwawo yiho zoti jema mwizo mna piesi za lahunu zibeha yiho ili wandu wafanya ndongo za seria kamgwa benzi naam ebo manyasi Said Hassan munyasmani ngarubushiri yao hazi njema ngarubushiri yao bahati njema yokaya hazi hamada zinu izo ndizo wanadamu wajo hanza zidofanya baliwaze ndi hazi za mihono ili wandu washinde watartibishe wa ensi jobase uhambabe ebenge ye wasuya auze ze fikra za haho kabla wijasiha au hanza oneso ndo alohunu ze fikra za haho haruma hazi hamada zinu zinyaswa jozinika wandu hindi bon ko wandu tijojibiwa ka leo amada maswani hatu imagine harumwensi hatu fanya yana jitihadi yonti amfikirambo senga bwezi sima zilo Komori za timba zilo hula za joshinda kazi sima hizo zitula motori ya joshinda zirayenga zijaya hatu haruma maji
kijomba Mungu ikele owa na mabido warolao harme magari we samono mrende tamba maji hina wantu walumjini wa hundimba majiwani nabo ho hunda zinungo kasi nziro do kawandu wate kenania njema ya inswafi difanyeze nungo na mie kazi nungo hizo wazanzao mdoshine wasedi arari jambezo mpango ngabo miji au mabavu ikawe emajianu yangba ya parihana ya tahwa katuhenda halafu yeze ngo zilwa ngona uhakikifu kaye majingayo yeze ngo zila imani atso henda hindi mfano kangawe nambao tanga bamuza ngo hizo shamtsojo kema natso henda ngabo mahalani bakawo warumia yeze shatodo hizo na barazi shatodo tsamba handani ukabana shatodo ila reservoir yoyi hamaji shekama jinganzo yende ya pusewa yende hule abonge bido bake station ya hayo yo pompi ya ridia ya puse yendo mahalani oka abole obara jara fanyesa to dushini bantu ata amjokate shilo moroni semlokanga malani ko majikatsu henda oka wandu wabuli yazavani majia kutendeza ya lele sangendao sheka majene bahanu batso aninga balo haju kana katsu he tetsongeza ngabantu wanji wa atadi hao wala ulango waona hula kwatsina na bizo pia ndizo ka leo banu maana leo hunu lewe majia lo hunu rilio ya birobo yani ya bontiano hena nyumba bala ngabo station ya mwabo motori ndure ngawe majiwe hezabo juu Demana ndoka mdolo 20 etage mundo maji chale kuna toy majia lo hunu na bwa majia tuna pompi ya ndao hamvungu na mpondo asili cha toujours hena nyumba ngabo installation hayo imajala nga ajoya komunike wabana kwandori ibayibe ke motoro unofura tsana weheza ngakana doshinda ya he alafu hizo ngebidore lewe kumasiwanika maji batsino kanga bayavura tsena yabo kana ushinda yende bonge bidoba ke bahanu yovuro ya redia sindihwa yende washizwa tukufu Radio RTMC amfikiru kaya mwishia ye ze fikra za lawana na Saja Hassan Mwinyasmani yokaya ngwanzo ye ya fanya taratibu ya nese hazia hahe komasiwani ili wanduwele ukaya banu haina mria jahunu hasomo msomo ngelazimu balie usoma siwani iliende yaonese benge ngaromba Mwenyezi Mungu watu warishira wakatirwa no warange contact naye haina mdikao ngwanzo ya tie maji au ngwanzo ya onese maji yafanye namnika wenyu bahae itimo maji yabongujo mpara Saja Hassan armaze nimero yaze ne saban Saja Hassan Mwinyasmani eka leo mdu kajashinda aretene nimero ila unjari para RTMC esela jeri mnike rimones ebenge mwanyasi Saja Hassan ngarubushuri yao hazi njema ngarubushuri yao uhunde nafu ya hazi zenu ngarubushuri yao uhunde maklia haraka wadi wa unesa ukaya ikakujonda clear abukuno jwa henda abenge lazima unde maklia wadi wa unese hazinu shando kayo wa komori woto dombu kaya hazi yahingi ali rahawe jaune hazi ya hali lazima ifanyishie ebenge ngariwambiao wakati mwema na namne kao zedongo Mwenyezi Mungu jojelia zikamilie hakaulu la mwisho ngojo la hawa shaliza tukufu wa RTMC mbosho marhaba ni wandu wa RTMC mafanya zinongozi zinu mngamnike ni ishara njema yodoka zinongozi ni zidumu hena mwanaulo humu hena mwanaulo ka ngena ilmu ya shindiaji ya jaji tekeleze banu Mwenyezi Mungu ajalirike ngasi wandu wo huzema siwa ya hato kama wabenze kele wobra jahunu mbia jwa mbangili mwene ya jaya soma rendera fedi seba abora azaliwe kama Mwenyezi Mungu abenze abo ngambashiro wandu marhaba wandu wakaurishilia ni wamushirie unono mwema waheri kama Mwenyezi Mungu abenze washizwa tukufu wa Radio RTMC abo mwishia zinongo ikawari kauzamba banu Saja Hassan Mwinyasmani ya kauzo nesa udi zazizai umjini tujini ikawari mwabia nukaya homdu mtaha harumaye zazizai zinu ujojo para harumaye 06 26 67 78 55 amreje tena homdu mtaha Saja Hassan hunu pari dizurambao homdu mtaha hunu pari ranzi ngeyaje apare aje afanye haziai de 06 26 67
77 78 55 mkabazima na Abdushakur Mfaume haruma wendesa mipango ya hatu inu na Tajdin Said Mohamed harumaze kamera abata mpakanda yabo ngarina ujohonana ukayamana nyasi Said Hassan Mnyasmani haonesha zifikira zaye abapakanda yabo garjo wonana sikwasa ekayeye tena hahundu hazi yawondo mjojaonese utanlamu eheli zazi zaye zendele yao. Wasalimu sana.